My people, my people, una don hear the latest? Hey, weleke. Una don hear the latest? The one wey dey happen now. All of una don hear am? Una hear the one wey dey happen? Hey. We feke sit down our own dey mind our business as usual. We dey mind our business as usual, my people. Na im dem tell us say dem carry Yul go village because of a health issue. He's not doing very well. They want to kpai him o. They want to kpai him o. I say, who wan kpai am now? Who be the person wey e wan kpai am? Make una no kpai am na, make una leave am. Una dey hear me so, my people? Wahala. Na so papa and mama dey happy say him friend finally carry am come back to village. They were so happy, excited. Say dem bring am come back to village. Before dem say Jack Robinson, 'cause no be that one carry me come. Yul don run back to Abuja. Before him mama, him papa and him friend, he even abandon him friend for village. The person wey dey carry am go village, he abandon that one, run come. Otoromokpo juju. Dem don call him name, dem put yam, dem dey put yam for fire o. Dem go say, "This yam wey dem put for fire, come and eat it." That's how they do it. And the person will run. He will come and eat the yam wey dem put for fire for am. So now, my country people, the matter wey e dey for ground now be say Juju Ekwensu and Yul Yoyo, their mama na juju dem dey use for am. It was very, very clear today. Very, very clear today. So the family have known. But now, no be that one pain me o. That one no pain me. The one wey pain me for the matter na when Yul Yoyo reach Abuja, na im this gold digger tell am say, "You no hear say your pikin sign contract?" Gold digger say he no hear o. Say, "Ah, you no hear say your pikin sign contract?" He say, "No." He say he no hear am. He say, "Ah, your pikin sign contract o. Rush. Go meet am, make you go collect your own share." Your children are so greedy. They give your pikin contract, big money. If papa dey suffer, they no give am anything. Na you say na true o. You say na true you talk. My children too greedy. They greedy. You are very, very right. Now, he say, "Before I close my eye, open am. Go Lagos." Before I close my eye, open am. Go Lagos. Tell am to give you your own share of the money. Una know say anything at all wey Yul Yoyo Sit down for that house, dey look TV. Jude Ekwensu just blink eye say go. Immediately, don rush go. E no dey waste time. E go. E storm Lagos, carry boys. E dey go, e no go alone o. E carry boys follow body. E carry boys follow body go. As I dey talk to you so, e reach gba, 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 gba. They open door for am. Wetin oga, the way they knock gate, you wan bring am down? Say make e no vex, e no wan bring am down. He wan see Daniela. Na go say, "You wan see Daniela?" I say, "Yes." You tell am say you dey come. Now I tell the boys, "Are you all right?" Then I tell am say, "Are you all right? So you want make I call my daughter? Tell am say I dey come." I say, "Yeah, na so e suppose to be. Suppose to let her know say you dey come. But meanwhile, because you are here, I go go call am." Na him he go call am. Say, "Daniela," I say, "Your papa dey here o, sir. He no tell me say he dey come o." So you no know? He said no, he no know. Daniela go say no dey go. Him mama no dey house o. No, he say, "No, no do like that. Go. Since he's outside." You understand? Since he's outside. Na him he come out. So daddy say yes. Say you are here. Said yes. Why you come carry boys follow body? Say na him body guys. I said, "Okay. Your body guys?" He said yes. I said, "Okay. What can I do for you? Why are you here?" He said, "Him come here, come see you are concerning your award money wey they pay you." I said, "Okay. What about it?" Na him go say, "Daniela, you no dey shame?" And then I say, "Shame? How?" Say, "You should be ashamed of yourself." Na I say, "Daddy, why are you calling me? I just came back today. How you take even know say I come back? You get monitoring spirit wey dey follow me?" How you take know? Na him come say, "Okay, it's fine. What do you want?" He say, "Yes," say na your own share of the money wey they pay you. Na him come collect. Na the girl laugh, say he no understand. Your share of your money, na you come collect. He say, "Yes." You give me money o. Wey you dey take share of money, I owe you? No be you be my papa? No be you suppose to give me? He say make him mechie onu. Mechie onu, he say make he keep quiet before you go do am something. No, no, you no fit do me anything. Don't come here and be asking me money. As the pikin wan go, na I drag am back o. You begin fight. He say you must give am that money o. You have my account number. Your phone is with you. Thank God. Transfer. You must transfer. Now that I go say you no dey transfer anything. You no dey give it. Now you begin follow, begin fight. The screaming was too much. Now the body guy come and say, "Ah, Oga, it's not nice now. You no fit come dey fight your daughter." Now he auntie come out. Now he begin dey follow you dey fight o. Now tell am say, "For what? Why you come dey fight your pikin for house? Say me give you money. Which money? Why you go give you money for what? Why you go give you money?" Na so they come take drag the matter, drag the matter. The auntie come come out, the uncle come come out, they come begin dey ask wetin happen. come separate the fight. Na him pikin come say no get any money wey dey give am. Na so Yo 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 and Juju Ekwensu, e boys come take carry that kind. Na throw dem throway dem for there o. Dem be no wan comot. Dem come take comot for the matter. My people, nothing person no dey see. So Yo Yo Yo, you comot for your house, go fight our beautiful Queen May daughter, your pikin. Make e give you money. Hey! People no dey shame again. Shame is gone. Shame and disgrace is gone. Abeg, make una share this video. Leave your comment at the comment section because this one pass me. I told you guys say Juju Ekwensu, wetin dey do to you? He want to jabalu his life. That's what he's doing. Scatter his life. Nobody will respect him anymore. Scatter his life. Make una follow me share this video. I'll see you guys on my next video. Thank you and God bless all of you. Bye, guys.